E Pathian aiawhtu representative God, representative the Spirit ti khawh. Pathian thlarau, Bawipa thlarau, Bawipa ṭhawnnak, Bawipa kutcak. Pathian a ṭhawnnak cu a Thiang Thlarau. Pathian rianṭuannak cu a Thiang Thlarau. Pathian a kutcak cu a Thiang Thlarau. Pathian rianṭuannak a kutcak a ṭhawnnak cu Thiang Thlarau. Baibal pakua kan rak zoh hna lai. Efesa ngan pali a hme 30. Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u ti. Thiang Thlarau i aho thlarau? Pathian i a Thiang Thlarau. Amah a thlarau si. Kahan Mirang tein zei a ti? Do not say anything, do not do anything that hurt or insult will hurt people ti. Minung an thinhannak, an lungfahnak, an ṭhatlonak, an chiatnak kha chim hlah u, tuah hlah u ti. Zei he dah kat mi kong ceih hlah u. Mi ṭhatlonak chim hlah u. Mi thinhantertu tuah hlah u ti hei khat. Kha pawl a tuahmi kha Thiang Thlarau a ngaihchiattertu nan si. Thiang Thlarau hi a ngaih a chia kho zeicah minung nangmah ke bantuk a si ti cung ka van chim cang. A ngaih a chiat kho, Jesuh kha a ngaih a chia bal, a thin a hang bal, a rawl zong a ṭam bal. Thiang Thlarau hi a thin a hang kho ve ti fiang. Zeicah Bawi Pathian Thlarau cu a thin hanter hlah u ti, a lung fahter hlah u ti. Cucaah thinhang khomi, a lung a fak khomi, thin le lung hna nei ve la tinak si hi a thinhang khomi si caah thlarau na nung i nangmah le keimah bantuk tein Pathian thlarau a si. Amah aiawh ah pekmi a si. Johan ang hlei liam he ruk hlei sari ka van chim cung ka van rel cang. I will ask the Father and he will give you another helper ti. Aho pekmi? Pathian pekmi. Kan Pathian nih amah aiawh ah pekmi. Amah nih a kan bawmh khawhnak dingah Thiang Thlarau hi kanmah bawmtu ah ho sinin hmuhmi Pathian sin a rami. Johan ang hleili 26 The Father will send in my name ti. Jesuh min in Jesuh aiawh ah Pa nih a kan pek ti kho. Fapa aiawh ah a thlarau a kan pek, Jesuh thlarau a kan pek ti kho. Aho nih? Pathian nih. An pahnih aiawh ah pekmi si, Pa aiawh ah pekmi si. My father will send in my name ti. Amah min a telh chih, cucaah an pahnih te i pekmi a si. Korin kuat khat a ngan pahnih a hme 12 ah kannih kan hmuhmi thlarau cu hi vawlei thlarau hi a si lo. Pathian nih a kan pekmi vialte cu kan hngalh khawh nakhnga ding caah Pathian nih a run thlahmi thlarau cu kan hmuh cang ti. Cucaah Thiang Thlarau i ho pekmi? Pa nih pekmi. Thiang Thlarau i ho thlarau? Pa thlarau. Thiang Thlarau hi ahodah a si? Kan Pathian aiawh a pekmi si. Rom a ngan pariat a hme pakua Pathian thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo ti. Pathian thlarau a nei lomi cu Khrih ta an si lo. Thiang Thlarau a nei lomi cu Khrih ta an si lo. Pathian ṭhawnnak a nei lomi cu Khrih ta an si lo. Ka zawn hin a dang ṭhan seh the spirit of Christ, the spirit of Jesus Christ ti a le. Jesuh thlarau zong in dang a leh. Bawipa thlarau zong in a dang a leh. A dang ṭhan seh Bawipa ṭhawnnak zong in a leh. However, Bawipa a ti zongah Pathian a ti zongah thlarau a ti zongah the spirit of Jesus Christ ti zongah Thiang Thlarau kha a si ko. Amen, amen. Glory to God. Glory to Matthai ngan 12 27 28 ah hin Beelzebul si loin Pathian thlarau a si. Khuachia ka ṭhawl khawhnak hi Beelzebul ṭhawnnak si loin Pathian thlarau a si ti. Zeitik ah dah khuachia ka ṭhawl hna Jesuh nih Thiang Thlarau a co hnuah, chiti thu a si hnuah. Cucaah khatalei chim ahcun Bawipa Thlarau nih khuachia ṭhawl. Khatalei chim ahcun Jesuh ṭhawnnak a neihnak cu Thiang Thlarau an si. Thiang Thlarau nih khuachia ṭhawl. Ka le tang hin then the kingdom of God had come upon you. Vancung pennak, Pathian pennak kha nan sin a pha cang ti kha a langhter ti. Zeiin Thiang Thlarau ṭhawnnak in a tang hin The Kingdom of God, the Kingdom of Heaven timi Thiang Thlarau sinah ka rak langhter te lai. Cucaah Thiang Thlarau hi Pa aiawh ah pekmi si. Thiang Thlarau hi Pathian ṭhawnnak si. Thiang Thlarau hi Pathian kutcak si. Peter kuat khat a ngan pali a hme 14. Khrih zultu nan si ruang i serhsatnak nan inn ahcun nan ca lunglawm awk a va si dah. Cu nih cun Pathian Thlarau kha nan chungah a um ti kha a langhter. Kha Pathian Thlarau cu khoi ah dah um kan chungah? Thiang Thlarau cu khoi ah um kan chungah? Jesuh Thlarau cu khoi ah um kan chungah? Tuah Thiang Thlarau kan timi hi Pathian aiawh ah pekmi a si. Korin kuat hnih a ngan pathum a hme 17. Now the Lord is the Spirit. Where the Spirit of the Lord, there is liberty. Bawipa Thlarau umnak hmun paoh ah luatnak a um. Pathian Thlarau umnak paoh ah luatnak a um. Thiang Thlarau umnak paoh ah luatnak a um. Jesuh Thlarau umnak paoh ah luatnak a um. Pathian ṭhawnnak um paoh ah umnak hmun paoh ah luatnak a um. Pathian kutcak umnak paoh ah luatnak a um. Pathian rianṭuannak umnak paoh ah luatnak a um. However, zei min a pek poah ah Thiang Thlarau atu i kan chimmi bawmtu thlarau lawng te kha a si. Pa thlarau kha a si ko. Jesuh thlarau kha a si ko.